Amin di batana sumurun sen saluhu naroga imana mangaramoti hati-hati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita naudi nagabihatan di batari kita imana tersurat di Psalmen 110 ayat 10 sia 1 ayat 20 sia saunum mahatan di bata. Ukap hamuma diahu akabahal ni hati orang. Asa hubungoti kai lako mamuji Jakoba. Odo bahal ni Jakoba. Bongotan ni akka parti ordo isugut. Mado mo liate ma aku diho. Ala naung delusiho aku. Jala menjadi hatwoku. Batu naung binolokon ni akka padi bagas ima jadi batu parsui. Si Jakoba dui masa alongangan dui anggo di matata. Ariodo na jinarion ni Jakoba marulupuluk jala malas ni roha mahita di sini. Ia di Jakoba saya manupa mahu. Ia di Jakoba saya koma mampahin menjadi. Pinasupasu manaro marhite-hite kuan ni Jakoba. Upasu-pasu kami ma amu akan nasian bagas ni Jakoba. Jakoba do di pata jala ibana manudangi hita. Tabatok kamu ma akka pilihan pestai sahat rodi akka taduk nilanggatan. Hodo di bataku jadi hodo si pujoku. Ali di bataku saya hodo pati bulokku. Medok muliati mahamu di Jakoba. Ai pardingkan bahasa nu ibana. Ai rodi serliling nado sini rohane. Ima sahana. Dihamuna donga saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Adong masada barita namar donga poda. Ia baritaon ima nongjuk tabiki. Adong masada namalo malo maredde. Sada ina. Songoninang sada amatana namalo nang mabain aka edde. Menciptakan ide terkenal do amat tahun menciptakan ide. Jala terkenal do nang inatai malo parede. Jala saya somal do rupani ide na ciniptakon ni amat tai sididikun inatai. Alai dia makadongan asal didikun inatai ide ni amat tai. Saya sudima dikritik amat tai. Saya sudi masalah. Sudi masalah ujungna medili darse mainatai jala dangolo be marede gabi lamauto gabi soriboto be marede ala gabi kaku jala mabiar ala saya otik saya dikritik amatai otik saya dimentahun otik saya di bain gudak kasalahan inatai ujungna lam kaku gabi lam soriboto be marede. Alai dong masada keluarga. Ima inatai biasa-biasa do marede amatta dan iboto manang marhua hola super biasa do super angkot. Alesan mulak amat tahun sien ulaona manupiri. Itu saya dipuji do inatai ala. Saya olo do marede huria nang markur saya terus di mana. Saya dipuji amat taima tabuhian demi mah minna jalla mulu saya dihoko di na saya tabuh bigi longgar ma pakai laku tabu ma pakai laku akhirnya enak tailem bersemangat mamarin terus menerus bersemangat gabe terbiasa gabe lem mentak gabe lem berseri ma pariduna lem tabu ma ujungna alani tabu na adoma sada lewat sada colma. Sadana mora dibigi ma inatai marede tertarik mama tai pebigi idini natai ujungna Roma namore di dapotuma di dogma asa direkam suara ni natai marede akan lagu puji-pujian dungi dioloi inatai ma gabi lasmarana gabi terkenal ma inatai gabi dapotan gabi gukma nang las ni rohana alani anak yang
ala imanak ngani sian ro. Molo taida siap barita namar donga pudei di dua keluarga. Keluarga nak kepada perjuri malo marid di malo ben edde alai ala holan na saling menyalahkan, ala holan nama kritik, ala holan na saling ima menjatuhkan ujungnya talentai lemate, ujungnya lem sernop gabidang adong merlapatan hamalon na mencipta lagu do hamalon na marde ala holan na saling menyalahkan, na sida holan na saling menyerang, holan na madok salah. Ala taida mamat talo inap-tenak ngani. Nah biasa-biasa do paredon nih. Ala saya terus dipuji-puji paredon nih. Ala saya terus ima diangkat dibangga mencahirnya hormon nih. Akhirnya gabelem tabu paredon dengan meningkat bahkan menjadi sebuah iman akangani. Gabi bui terkenal bahkan menjadi iman akangani gudang ide dari dihun bahkan gabi rekaman na luar biasa. Alan dia maka donga saha porsiaon dona nang berengot tamar hiting. Barete laos ido nang na tidak ditrupu taon. Ima na luar biasa turpukon ede ni parpesalmen. Dido disi ima hatuaon tu nama sihol tu bagas ni Jahoba. Nama sihol ima tu bahal hati gora. Nama sihol mamongoti mamuji Jahoba. Nama sihol ima tupa tubahal ni Jahoba dohot mamongoti akka bahal nai jala didok naking nama sihol marupulu marlas dirwa ima mabahin lomo ni rohani di batang. Ngulu nama reddi lapatanna dang alani hibat ni suarai. Alai ngolu na marede ngolu na romar panidangion ngolu na tarju ima lako pabalgakon lomo ni rohani di batang terlumobi ma di minggu palmaromon buama hita di minggu palmaromon boy paboto honotan markite sihol ni rohata ima nama dok hamuliam ima nama dok ima di minggu sadarion isi do Yesus natapiliti isi do ibana di minggu palmaropan danyotam namar lapatan nang berengota ima Yesus asaido na tedio di bagasan mulut tau nunga di dok parpesalmen di ayat 22 batu nang binolokon ni akapad di bagas ima batu parsui batu nang binolokon ni akapad di bagas ima batu parsui ima batu lapatan na batu na mangikat na mangakut na maniup mono bagas teida rupani na pinatol khasna di padan na barum di sada Petrus bidu 2 ayat 1 ayat onomi di sada Petrus 2 ayat 1 ayat onomi takas do isi na disinak ngani batu parsui ima Yesus ima lapatan na bui padomu Yesus na gabi batu parsui na bui mengik na bui ima nakangani berengotam batu pahon ia batu parsui batu nang binokoni lapatan na di si ima ni akana ni lokon ni akatukang nasoporlui manang nasomar guna ibe alay na niya bulokon na ima son na nang dohon na asa martulu-tulu di tutuhan Yesus Kristus ido pola na taida na nang dohon ni parpesalmen asa dianggap dang marguna ibana dinasida asa dianggap ima nakihira na somarguna betu nang milokoni alay isido berek ngonota imanaking dibulokon na sida do didigi ditijuri dipasisi bahkan dipersilakon waido no ngiri dipersilakon do alai sian silangido ibanan gabe batu parsuhi sian silangido ibana ima gabe batu na piniakon sian silangido ibana nan dibulokon na ima gabe bui ima joro manang inganan niaka na pursea
masay menarik di dok pandangin ni parpesalme ni idu molo panidangin no tidak di ayat 21 ayat 20 nomi idu sada edina luar biasa di gabi hamunangan tu akan aporsi dia may ario dona jinonjo dia may marupulu jala marlas ni roha mahita di si asa manupak maho ali Jahoba seho mama pe majadi pinasupa suma naro marhiti-hiti goar ni Jahoba. Pinasupasuma naro marhiti-hiti goar ni Jahoba. Ano nendo kono na disi. Ima nama dok iya Jesus natahapor siya asal halak na ulo ima majalo Jesus nagabi ulo mangarahong nguluna tu batu parsuhi ima Jesus nakani di pasu-pasu ma halak naong macalo hatani di batang. Jadi ido nang takas berengota modo didok parpesalmen di bagasa terputau pinasu-pasu ma naro marhiti-hiti goar ni Jahoba. Asa molo masay luar biasa do halak na takas nakaningani pinasupasuma naro marhiti-hiti kuar ni Jahoba jala idu sada panidang yun ni bangsoi di minggu palmaromi nama dok Hosianna ado molo ido Hosianna lapatan na di si molo hata Hosianna gabi sada panidang yun na luar biasa dui bersorak-sorai Hosianna nunga didok di si manakkaningani manggorakon pangukuhonon Jesus do si palueng ido molo do Hosianna pinasupasuma naro marhiti-hiti guarni di susi Hosianna nang pabuah tuhita do ibana nang makamonakon akaparaloata Hosianna ima sada kredo manang sada pengakuan do dihita alani Hosianna natadok nakengani makamonakon sudi dan adong na sudi hamonakon di bagasan goarni Tuhan Yesus songon batu parsuhi ido diajak kita rupani di ayat 20 maddo moliate mahamudi Jahoba ay pardinggan basa di mana rodi saliling-liling na do asini rohana Jahoba do si pujota Jahoba do si patibulota Jahoba do imanakkaningani pardinggan basa lapatan na nunga di pauli marhite batu parsuhi di padame jolma pardusain rap dohot ima depata jala di igil do sakita halak naung takas manada huhut makamulatehon sudi pabayno depata dakas melakingan di si ima manupak alan marulupulup ana madok mauliante ala nong dia lusi jala majadi obartu sakkan marhiti ma dia makadonga saha porsyam naing ma ajaran itu pukok kita asa di minggu palmaromon Jesus nabongo tu Jerusalem dokonon nama musetu ita Jesus ma nekun bongo tu dirita Jesus nabongo tu bagas joro namar muliay nendo kono nama asa Jesus naung bongo nang tungulutan ibana do raja partikori jala ibana do raja naolo madbuan sude menanggung sude akka imahagaliot tadu satay nung di palmaromondo imanakanya di papatar holong ni rohana jala gabi batu parsuhi ibana di bagasan ngolo ni na porsyeng atong dia makadonga saha porsya gotap pema sian ngolum dia may aka ngolu na sa ito tong dope imamanggopang tu portibyo gotap pemaroham do pikiram sian aka hagyot tagyori alay di palmaromong di paingok may ta manak kasi akka holong ni rohani di bata di bagasang uta
dohot halongangan naong pinatupana marhite halongangani alani sita onon ni Yesus boy gabe hita marulupulup boy gabe maredde boy gabe madok moliante ima nakkaningani neng aja konni parpesalme kita parulupulupo tai di bagasakatani di batam atau marulupulup mahita alani habui marulupulup ala nong ro Jesus gabe batu parsuhi hosianna pina supasuma naro marhiti-hiti guarni Jahoba pakke ma tatiyo ma guarni Jahoba gabe sinjatata gabe lebu-lebuta guarni Jahoba gabe ima ngulutta asa totok kita bui marlupulu cara marlas diroa. Amin. Mauliate mariho ali Tuhan di batang. Napa ingotok kami markite hatam nabadi. Asa totok kami mangasahon asiniro ami. Hodo tu Tuhan, hosianna, pinasupasu manaro marhiti-hiti kuar ni Jahoba, narolo hami Tuhan, tuero pamu terus ganut tiki pasahat ngolo nami moliate mariho. Amin.